Bangther wo joto ni sahka wo khakchangmo kau saphi ou. Bikhe nang bai, bikhe kau salai nai, bikhe phrunglai nai, jo kaham mai bo khe ye. Bari khe khakchangmo tong ou. Taoh le, taoh, aini video khe taoh le, WhatsApp wo je nang siya tongmo, siya kho tongmo the the ni je ang rungmo, je ang simo, no no ang taoh sa ni chung nai. WhatsApp wo, je ang rungmo, je asuh thai ni suh, no no ang taoh sa ni chung nai. Mahan sing khe, rungnai pho no tong na bo le, sipainai pho no bangma tong na. Are phi pho, siya rao ni khe ang taoh sakhnari chung nai. Siya rao no sakhnari nai jo kaham pho no. Okay. Ang taoh skang sa ni le, chung WhatsApp wo group wo ongba, private wo ongba chung voice khe nai bai ou. Chung abo voice khemo, chung voice khe nai khe bo voice icon wo chung voice khe ksung ha le baluh khe se, se tong nang ou, chung voice khe tong ksung ha baluh khe se ye khe nang ou. Abo no adi khe baluh khe ya mani bo voice icon wo ro hah ye, sa baluh re khe se ye, are dung sa hing. Ang taoh khe phnuh nai. Di, nung press mo di, di baha baluh re se ye, are dung sa hing nai. Di khe dung sa hing. Khe tero le je nang, je nang mchumo suh voice mai ha tero le. Da, gonda ha de nang voice mai. Je nang, je nang mchumo suh khe ye voice mo. Abo ma nang, nang voice mo. Au sakro thom ba, je, maluh thom ba. Nang se mchu ya ong ha sing khe, bro cancel wo ha, chi ha, cancel mai phi ou. Taoh, taoh bdi khe, voice record tong sa ha, akhe nang se send ni mchu khe bo, ro ha ye send nai song ha. Taoh le nang no example wo sakhnari ye cancel khe nai ha, nang no are sakhnari bo. Cancel khe bdi are khe tong nai. Ani khe, ani khe tere mo ha le, chung WhatsApp wo message hoihmo ma, bo, WhatsApp group wo message hoihmo ma, abo group wo ni brouh rao ang message hoihmo ma brao nai de nai ya. Abo no ma brekhe si nai hing sing khe, ro sa message hoihmo, aro ha nai. Ang khe taoh bo aini video ang WhatsApp wo, ang WhatsApp wo share mo se. Bo taoh ang message hoihmo ma, bo Bru News hingmo group wo tongnai rao ba, tong ha naiphai nom de ang taoh, ma brekhe si nai hing sing khe, bo sa message hoihmo ma wo sa baluh re khe se ye. Di khe bo dot dot ketha, bo sahka ni dot dot ketha mo ha nai. Ha ye. Di khe ro info hingmo ha nai. Info hingmo ha nai. Info hingmo ha sing khe le, di khe ye kakhrang khe nuh ha sing khe, brao aini message nuhpai ha hing ye si yag nai. Aini message brao nuh ha hing ye. Bo number suh le ang abo, ang message hoihmo brao nuhpai ha. Ang di khe bo khamo wo bdi khrang khe nuh ya mani. Dei double tick yagmo le nuh ya tong ha. Man sing khe khrang khe nuh ya khong ha sing khe, brao ni phone wo souhhing le souhhing ha, man sing khe brao abo aini message no brao nai ya khou hing ye si yag nai. Dei ro pho soi tong ou, deliver to joto bo number song ha. Deliver to joto bo number. Brao ni phone number wo, brao ni phone wo souh le song ha, brao man sing khe brao aini message no nai ya. Mo ni ortho se ha. Akhe bo sahka ni le brao ni phone no souh ye brao aini message naimo se ha. Read by khe tong ou. Bo phone number tong ha, bo khrang khe ye, bo khrang khe tongmo bsing ni phone number le aini message no brao nuh ha hingmo ni ortho se ha bo khe. Ande khe tre mungha le, nang group wo brao message mungha luh post, post ha brao abo post mo ma ro, brao no private wo kha wang khe ye comment ni mchuang sing khe, je abo message, abo comment ni mchumo message ma no di khe baluh se ye taoh kau, example wo taoh ang bo ma no khe phnuh nai ang. Bo video brao share hoihma ma, abo ma. Bo group wo, bo video send hoihmo braha no ang private khe kau wo ang comment ni mchu tong ha. Ade se comment ni mchu khe, di khe baluh re khe se ye, bo dot dot, bo sahka dot dot khe thamo wo se ya thanngphi ye. Di khe phi ye, le ro privately comment, reply comment, reply privately mo ro thanng nai. Reply privately thanng se khe di khe thanng nai. Di khe brao no private khe ye comment no se ha. Di khe ye je sab mchumo di khe ye bo, di khe type ye comment no se ha. Khe, tere keha le, nang WhatsApp group wo nang group bang ha si khe, bo tui bo siyang mai bo khe nang group hai omo ba, nang group message news rao ba, waiha dei nang nuh ye, nai ye tongmo jang se khe, abo WhatsApp group ma ukhamo ting ya mani, sahka ther wo ting ou, abo no ting nai ong ha se khe, taoh bo Bru Gospel Group hingmo ang sahka ther wo ting jang nai. Abo no sahka ther wo ting nai ong ha se khe, bro wo chung baluh re khe se nai. Khe, se khe, bo ha nai. Pin ya nai. Bo ha khe, sahka ther jang tha. Chat pin. Adi khe nuh ya nai aro wo, abo group wo. Khe nang se uchih ha, adi khe sahka ther wo ya mani uchih ha. Skang ni tongmo dei uchih ha tong ni mchu phi khe bo. Uchih ro wo hahphi ye, ro baluh re se phi ye. Uchih ro hahphi ye. Ro hahphi khe, uchih khama ang khe ta phi. Nono ang rungmo simo, je ang rungmo de, keha khe ni simo tongmo nono sa ri se, sinai pho no bang hano tong ou. Ang aini video live mo rao, WhatsApp all typing trick mo rao ang bano ha. Ang tere le sasi ya khe, ang bano tong ye. Je abo video nai ni mchu ni bro, bo aini video description wo ang tingnai abo. Abo aini video link ma. Je nai ni mchu ni bro nai ni khe. Aini bo video description. Bo video ni khama description wo nai ni khe ye. Abo aini video WhatsApp all typing trick mo mani video link ma ang tingnai. Joto ni sahka wo khakchang ha.